Nama ta Jul Basri, gelar Sultan Sati. Tinggal di Desa Kapala Bukit, Lorong Labuah. Umur 72. Sejarah saya Kota Bangko. Kalau Kota Bangko, kalau belum sudah, yo, makan. Kalau nasuk bungo. Ah, tu ko no bagambira. Bagambira no, main lah. Oh, ada kegembiraan. Ka tampaknyo sih kita cari gitu lah. Iya. Ah, sejarahnyo, dari tahun 60 sabananyo lah. Kita 74 mah, dalam cubo kita sampai Pontianak, Baranik. Pernah di Japang, pakai di cubo, cubo urang Baranik, di cubo tadi itu. Ah, senang hati urang situ. Ah, di tahun 70 ada kembang mana. Tidak, dia pada pek tahun 60, Bu. Oh, tahun 60 ya, Pak. Berarti acara untuk acara baralek, ya? Ah, iya, baralek, kenduri, Pontianak, penantian tamu, deh. Oh, tamu. Geraknyo barapo macam tari tu, Pak? Oh, banyak, Bu. Oh, urang Tabang, ah. Ah, tu. Tupai bagawi, ah. Ah, tu. Ah, piti tabang duo. Piti tabang duo, ah. Ah, buah pari tabang duo, sama, ah, tu tadi. Pas sudah tu, potong mandi. Potong mandi. Iya, iya. Iya, iya. Potong mandi, ya. Ah, tu. Ah, sudah tu alang babega. Oh, alang babega. Ah. Tu duo jantuang manasok, ado jantuang pisang, ah, buruang, ah. Ah. Jantuang pisang manasok. Kan buruang pisang tu. Iya. Ijau juo, yo. Ah, banyak pokok, ah, tu jantuang manasok. Ah, baru anggang makan, anggang makan bambuang buah tu. Buah kayu tu bambuang tu. Tap, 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 tap. Ah, baru aku ulah bakali. Ah, dulu ulah bakali. Ah, nampak. Ah, tu dibuek segini ya, tu kan. Diajar sampai bawah. Tari ko kini ado generasi penerusnyo, Pak? Generasi penerusnyo lah, ya, adiak dia diajari lah. Adiak. Adiak. Selain dari itu, tak ado ya, Pak? Ado anak awak si Dewi di Pulau Bukit, Pak lagi ya. Masih turun di apa? Apakah orang lain belum ado ya, Pak? Hah? Belum ado yang lain yang pandai dari ya? Ada lah, belum pandai ya. Itu pintar mana dulu. Bergerak nama memang sulit. Sulit, iya. Sulit, ya. Ah. Kan sulit. Ah, apa lagi? Kan sulit. Iya, iya. Itu ke mana, Pak, itu saja. Dalam salamo ko, apak lah bara lamo pandai tari ko, Pak? Alah, 70. 70 lah, ya? 70. Ayo babalo. ramo-ramo.